my wonderful people. My name na Uwa. My people, for this video, I wan talk about this our Nigeria brother wey una dey see so, wey dem dey call Irobosa Enogieru. This Naija guy so, e don kpai na on the 25th of December, on Christmas Day 2021. Na one other Naija guy kpai this guy. So the reason why I dey bring out this video now na because of the sentence wey dem come give the Naija guy wey kpai Irobosa. So before I go into details, the sentence wey dem come give am and how many years dem don first give am before dem first court give am, how the lawyer come take reduce am based on wetin Christopher talk according to news and their investigation. So my people, on Christmas Day, on the 25th of December 2021, na Irobosa kpai. So wetin happen? According to news and people be say call me that time, tell me say wetin dey happen, make I post and look for the family members. So dem talk say Irobosa first dey stay for camp for Viterbo. So later e come go rent im own apartment. So based on say the apartment wey Irobosa rent, e too big, so only no fit stay, and beside, house rent e no easy. So e come rent one room out give another Naija guy. Dem talk say the apartment na three rooms. So e rent one room out give one Naija guy, and one other nationality come still join, be like Gambia guy too, come dey the other room. Although, according to people wey say dem know Irobosa wey contact me, talk say dem first dey get misunderstanding. Irobosa and this Christopher wey be say e rent one room for, wey dey accuse so na, say na e kpai am. Dem first dey get misunderstanding. So that on the 24th of December, so dem come get quarrel. One thing led to another. Dem say na im Christopher carry knife shook Irobosa. So dem rush am go hospital. So on the 25th of December, on Christmas Day, na e come kpai for hospital. But dem try their best. Unfortunately, Irobosa no come fit make am. So dem come carry Christopher go Kirikiri. So according to news, dem talk say Christopher, when e dey Kirikiri, e still make attempt kpai im own self, but e come dey okay. Dem treat am, e come dey okay. So for news, dem talk say before na 14 years na the judge first court give Christopher, but the lawyer come talk say 14 years big because wetin happen, Christopher no do am intentionally. According to Christopher, he talk say he and Irobosa come get misunderstanding, come dey give each other gbas gbos. Na then dem come dey drag, drag, drag before come finish for im belle wey come make Irobosa kpai. E just be like matter of two, self-defense na e take kpai. So instead of 14 years wey dem first court give am, dem say judge come reduce am to 10 years. So may the soul of Irobosa rest in peace. So abeg my people, I no talk say make you no put person for house, so you fit put, but dey very careful. Dey very careful. Irobosa, e don already comot now. So according to wetin the guy talk, e say na a matter of two fight. E no do am intentionally. So who don go, don go. E no fit come back to life again. So make una dey very careful who una dey put for house. Thank you and remain blessed.